бүгүн күндүгөрөчүлөрдү сака телевидениетигер үйөрө кай идеага аналла эки бири оптониктагы тахардын көрөгүт эгеликте бүгүн Евгения Арьянова үйрөк деген сайыннары кадры билем нэхен бир кайыскандан оттон айти кайыскада болор олок бутун кытта теңге бипке кардыылан аныгы саңа технологиялары сүйрээннери проекттери бахылан олок бут араз эгетигер туханабыт бүгүн биги сака сиригер айти сайдытын туханан кепсетиэк бит цифровой үйрөктэхен саңа сонун арыйылар тустанан онун бигини кытта бирге болор кытыр ыңырабын Агыс 9-14-2-19 сүрбекке 6-12 нөмерге эгел ускутуга расколалары кытыгар айти сайдыта хайдах баран эхерин сонуннар кытын суруян үйрөккытын сеп онун бигини кытта час курду бирге болор кытыр ыңырабын Күндү көрөчүлөр бит үйрөктө эңге айти кайыскаты туганан же бихи бүгүн кепсетиэк бит студия бүтер бүгүн ыңырдым үйрөгергени үйрөгерини сайындарар онна иде тахмын үрдетер институт директорин Нургул Михайлович Павлова үтүү күннен Нургул Михайловичтын бул үйрөк эгетигер айти кайыскаты кирбите ыраатта же бүгүнкү күнгө кайдах үлөлүү камсы олорго туй олтугунан баалыста Төбөлөк систематегер кажик тагына айти кайыскаты болоуна кирбите ыраатта мына үлө урутуркыттынтон үйрөк баарын тухары дээн отон баран эхер болдуга деп атта билиген болоуна эркис технологический революция боло турар онно болоуна то бу бихи бары өйдүйбүт бул билиген бихи аскулага үйрүнэ жер оголор опсенин оголор эндикитин дагына бу бихи олорорлок турлор баттар болок жаңкаатын Олох колоролор, ону бели этэн көрен бұл қылу бірі кетігінші оны асыллаға. Тойдуы президент Владимир Владимирович Путин этэн тұрардақ бұл кәджік балысқанны құлары етұрар беремелерге. Бейі сөпте құлар еңі, сөпте құләні ұтықтақ біттен, оны тұның бардың осқула, осқулатын қағылықтақ біттен, ол оны бұл аңыттын ол чәчетінен бұл национальный проект кирерден. Бұл национальный проект образование ден айти қайысқатыгар болғаны төт әйке бар. Айти қайысқатыгарлылар ол құрдық. Эти научилась техна цифровая образовательная среда, олкурдук цифровой верхе эйке было верхе на лаха эйке, а манна была она бие республика батер, он то ус сюрбега лаха сюс он то ус манник цифровой образовательная среда арлы бата был бы другу на месте сюс он то ус ай арлы бата был, он тон точка роста ден бар, да технологическая он на естественно научная были Вирахтарга аналлах, но рукоголарга, он того сурбегаларга, беги республика ВТГР, того он алтар лыбыт боллағына, буб аңардыз бұйыл, сүйс он бир точка ростарылар, арылыбыт асколаларга, оны тағанан келер хылға боллағына сүйс он ну арылық тақты. Оны тегенен бұл үхіс әйге боллағына бұл кванториум ден болар, ол күрді кванториум бары білебет бұл жүкөзге көрі қарылдан тұрар, бұл арас квантовай тектонический процесстары, да, үйретер тоқтар бұлай әйке болар хеп онны оны мобильный кванториумден бұл ылы быта автобустар маны бұл улустарынан жылдар кенсеп дөрді сәйге үйік болағына бұл айти қайысқа бұл айти кубтен арылылар арылы быта бұл бастықытын нюрбо ұлығығар арылы быта хеп онтон бұл бұйыл жақосқа көрік арылылар онына кәлір арылыларға мирнеге оны атын улыстарға әме арылылықты ақтарден Бу мене етере еве полахна бу хайс халаре тон би бары блебит республика вот би ха бир айти хайс катыгар бастын көрдүрүлө хаджар да бу олону хеттерен буллана би ха би республика вот гар тон кымны кайгелер бары регионарга бары тарылар булади намбаран би бары үйрө кадиге блебит би ха хүрүн хородак турар бу айти хайс ха албах специалисттер билимнерге да бу докторга арас кайысканнан ону олиген буллагына бии үйрөкбүт министерството үйрөккө унун укага министерство муну көптөөк толкуу ылан да бул докторга конкурс болор болбот да заявка быгытынан бул эйкелери бии оскуловытер бары оскуловытер арьер курдук онно сүрдө кулахан күстө куле барбыта колубра атын быйыл точка роста эпипи курдук сүйүз он бир оскулага арылар буллагына атын регионарга уаттели онагыс деген бии бир бастын көрдүрлөк республика болобут тоотерген мына тун элбех кейлелер болбот да элбех кейлелен
бу маннеге гелер бар булуктахтар демит токуйдамыт бу маннек кисеммит федеральный үбехатчыны ыламыт бу маннек точка ростлары состары идеи гелери арияджы бири битигер бу точка роста тун сюжет белемне эпит аны мекөрөн харыяк бут онда тун юрбаттан тетти итти юрбага мен арылды бута ан бастыкына ден анан биге мен юрбаны кытта бу хасбеске тахыяк бут онтон же бу маннек бу Айти ухудшение региона тон сакасире бастыга кюнге солдар. Бу кадры белем нехинге, антон же бу кадры белем нехинге тон бастыгатнан бу юренечилер битигер, карачан жондар бутутан сакалнар буллади. Аха оно условия терилдите, же бу маннекка тух бар этнен барта хат анагекем эпитир хатчылы бар. Бу ане этнеченетер булах на тон бастатан дуран кадига пикадле инфраструктура ден, олата было на условия бар было так было, дебатта бу национальный проект ролла на хачеллер, оно было на исхогана хайдах было так ден, да, исхогана хлубра было на буту теге исхогана бар того рулла, хайдер хайдах было так ден, оно тогда на том бу эге бит еще и дюгле лирин ту гарат педагог тер учиталлар было на септях үрдетинини үйрәге барыктах было так ден. Ага, бу атоманна үйрәктерге было на би бу федеральный институт тарекет Та бәбетке ми үрәге үтәбе тә би үрәктә һәнгә аның хлобра булганы би институтлан карары булганы би бу программирование өтүгәр IT хаескатны өтүгәр булганы тон күстәхтик үлеле битте һәнгә бит той тергән булганы манна белемне ни бүтән үс көрүңнән әйтә битсә ул курдук базовый ден бар ул курдук хада белеүче утал да педагог хлобра бар технологияны оборудованиялары хеп көтүбе тоганарын тугар булбыра платформада болгунда бу үйрәк туттарын тугар ди. Эки мәннек уровень мәктән тагы мәктән булганы тух була. Системный ден ол курды хулыбыра булганы бу бар технологиялары кине булганы конструкторлар ден балдар сеп. Эскөтнән бәен дагы программирование тылын бәте буллахны хулыбыра эн сата булганан толкуй гунан үйрәнем барынгын эн арас приложение номер ухун сеп бәгәр септех мәннек цифровой эге оңорор условияны үрәти үтәп итсә үз атын хаис хаген бу профильне ден булар аны көҗе нәти дә бу программирование языка үрәтих бит үрәтә бит үрәтине бу кеген чон тосылтын саглап бит билгән бу үрәтә бит нәмә салгы тәхәҗә итсә Онна тон онын хетерен булганы биһи тон эпитип пикурдук биһиттен үрәгәргә би офсенен бу хахере айти хаис хатыгар бастык көн инике көн хаҗәртен алуын дөнү үрәбит Тогу үйрәбити дә тубар үйрәр булык бити. Бу аңа бемистәтә дә, аңа специалистлар бу оскулатан тахы бут үйрәнәчләр бит. Бу маны кайти хаискага андый дуга билләнләр дигене үрдәр булага ди. Маны гүлә ли хамсы гычлар үлемистәтә. Үлемистәтә ки үйнән ана атнан тул куйнан маны күз күрә бар бутын үрдәр. Онны тубихемия күстәх үлене ми үтәхтәх бутын үйдә бил бар булага ди. Бәттә олен ди Бу 2019 сылдан сагаламыт бу хакатон ден этап кетсе. Бастыкы республиканский педагогический хакатон ден бу манны хакатондар раз кайсканнан ыйдылдылар, деп бу оголорго. Онтон учуталар булагына хакатонго оголору кее кайдак белемнери ден да. Аны үс иһиттен хакатон кайдагын билбейт. Ол аны аспыт учуталдын белемнер буллага деп атташып тактык, ол эм буллагына Итинне оголору белемнир хылтан, келин холубра буллагына аандой туга Россияда да һәм гар хакатонга кыттан, онно сепсте хакчыны ылларын тугар бәлдерин проектларын олох хакилләрен алгы итин улахан кампаниялар элбилләрен тугар бу манны республика та хакатоны көп. Онно була бастыкы хакатон мутар буллагына 19 команда кыттыны ылбыта, онно үрдә аудик та һәм нактык бар бита манна би Вирагалины сайыннар орны да һәм үрдәтер институт Онна РЦ юный якутяне ден, бу мин инновацияларды болу, министерство образования, да, уверях. Онна була на тебе IT-паркалар, Мечуль Стручков, Викторович, манна ме кюстях тугу лихам бары бирке, бу басыха потом улыбу. Онна кай лахтар бу була на баран үхіс тугулын итар сирасийская педагогическая хакатон ден болу бута, мечуталлар педагог тарагор, онно сүй сүрбе хамандаттан, сүрбе хегер бес хаманды кирбите, Эки хаманда бу хулубра тогуз бастыңнар истелегер кейин кыйлактар атырын сүкбите то бу бир эми көрдүрүү болор бул бир педагогтор быт хулубра эки хайскага кандай осколлордон кытып тура бу эки хаманда деген бир бәбит институт бу хамандатын турор бут онда булганы беш болом деп мектептин күндөрү күнүстөрү беретен бит онда булганы өктөм научно-образовательный центрден бул
Нюргун Михайлович, биха были нюрбаттан скайпнан таксахтрал кентенеме кепсетибитин салгыкпыт. Саха сиригер бастакыннан федеральный брайегынан огоны биюрэхтэ хентеритетигер нюрбатағы ого научный технический эмнитин кенегер айти куб ахлыбыта. Жары биха билиген студия бытыгар нюрбатағы биюрэхтэ хенкенен айти куб салаячта Дмитрий Арианович Иванов таксар. Үтеу күнне? Үтеу күнне? Үшенді кейлдер. Я Дмитрий Арианович, где бы айти куптен салая что было, как бы на джакахан терили бите, того жарик танары, касса сартана валлары, он это не где лог бу маска санитайзер, а мне аж аян турагат, ол то он аж сангари ларгат, ин то он махал стекарач табте блинерика. Так, и кетеринча хуй бахал алтын негар, ах, республики, этили битин курдук, пастыкан на нюр барайонуар, айти-куб, оған сыфровой егеу хуяркин, вюрюлі ағарылыйда болбута. Айти-куб сүрін ал тағайсқан на нюретер. Ол курдук мобильны сыгыры, компьютерго, нюрорго, арастылынан программу сурьерго, робототехникаға, оны компьютер истасөттін чинчен вюретерге, туғыламыт аналаби вюректайан программаларнан оғылыру вюретер. Арылдан үлілі туралды. IT-куб бұ точка роста оны сос кабинеттара арылды бұд осколарын күтары күйіскі үлілі әғірді. Олыс көрекс әбілі әлбе қоғы жарықтан әребетті бұ IT программированияннан. Онтын жы бұғы қанды көрек террителерін күттәсі үксі үлілі әғірді. Аты білін әке мүнәнер бұры оны СИСК академиятын алгоритмика, оны нейрончик, аңды дұтағымнағы сколларын кітары күйіс көлілі әдәуіт. Әнекетін Яндекс лицей, Intel, оны IT школы Samsung құрдық бәдің компаниялы сколларын келдерігі бұланын әді. Олы құлыған компаниялары кітті үлілі әрәбек кетті. Дмитрий Арианович, әйеген кітті ұхуятшы бұғытнан қасқыты әгеті? Бегі тәрітті ағы офсай хүйбекке, олантан қолы бұры 12
педагог. Анал уверяхтях программистер Баллади. Анал уверяхтях он был федеральный оператор Дарбутами. Веретельдер, курс Таргиталдер, педагог Тарбутвер, Висбурге. И не на голову были федеральный IT-куптер программа Ларган, когда эксамены вестами были. Холобра бары исте Сергей Корячев. То холобр болар болар тради. Холобр болар. Исте убиятчила. Ага, он на туок, где санитайзер, эхиге айбыккыт, он бахалыста режиссер экранга, он же, ага, кайдақ эхиге буманы айбыккыты, түхі кеме улбыта, жақас болын, оғолар еген кыттыспы полуқтақтар, бары же кайдақ үлелетегейт, ага, бұты хунан бахалыста. Бо айти купарлы атынла, таби, педагогтар бұттағын наралақ бола, танихар? Окурдук бихиги, кенту торпедогог Марк Прокопьевич, вистен санитайзер проекта на уран тагар колобра. Бары билер, курдук билигин, осколлар гылына территорилерге термометрия контролы киден. Бюксюгар вахтага джон олар, температура мэрэдди. Букаймей гылар кихияха дорогу етигар херптэх болан. Марк Прокопьевич, оңар бы санитайзеры температура на бейта автоматически мэрэдден бара. Excel таблица компьютерга данные инструмент. Он херге все кем кет битин таксы бутын тур терапевтка о оскула каска кет битин он на каска таксам бар бутын сутовой терапевтку гар билдере. То бо он ого джон ол устуха лах был один диханы бит. Ага, туттан көрдігіт оскулалар кетігер. А, білігім бұл ана бұл бәе біттеретті бітігер тұрар. Уже икки сыйын уже үлелі тұра. Аға, чүгейді. Бұл маңнық қолабырбы санитайзердері оңырғы төхі бір еме болжығы олары. Бастан оттын идеята толып күйе болу де? Бұл оңырын тахары болған қолабыры. Аға, идеяттан толып күйіптен қағаландар. Онтын әме хем бір біле қырақы сыйғалар, алғастар, имбар болуқтарын сөп. Оның қолабыры көнеріп он утаганан колвора проекта на все тугаре бен бирекан хе тугаре кокоре тиак кенче вобра да тин неме бирие ме бара торто тунан үш түвету их колвора бара ретин не омрол коди. Ага, инникитин сайнара на инникитин сайнара на те сертификация и нагаран колвора кинге гавли тахара кут. Ага, чугай, джо, сколларга турун, все поллади. А ну была маска держатель дембли, маска тут амия айбекти, олтуна. Ага, он могу была на беги, эти субфу, future skills, не футун кеттетен, вилляхем и домон бупут. Он на колобр беги, брастер будет гад защитный экран, он там бипит, он на эти кугах там маска, кетер, могу рускать, ну, тут так, он там. Он одет Дмитрий Арианович, бу айти сайдыта сахабыт сиригер. Сахандык кайыскага эби сайдын сөбү сахандык кайыскага үлелеге бетин надыны манна бахалысты бэйен бағасанан онна бу бихине төрөп бүттер, оголор, итчат көролор болуқта коннеттон бу айтига келинден эн бағаханағын бахалысты стекті мара. Табу сайды турар кемге үйрәктәһене гете спорой эке улахан болгон тур бутун бихири бин улаханны. Биге оглар бу келер кем ирде билгер эппетте һәр саңана аян тутан тахар ихтырадын тон бүк эрене бин. Өсө инне кетин дагыны холыбыра элбәк программалар оң холданнар оглар бутугар тирер диллер тирер диллер болдар тон шуй болот. Де мақтал Дмитрий Арианович, бігеқа бүгін әйге бейдеге бұхай эфирге тақсаңын, бұ де саңа айбыт бәғі түлелергетін көддірін, білейінлер біккетігер, бұл республикой жаны көрін сәргейді құлақтақтыр, оның де бұ айар үлі боллағы де, оның айар үлі үләғейд бұ артық күт үсі арылылан, істін саңаны айын ден бағаралық.
Күнді көрәтшілер бит біғігі бейребі салғы бара негер ұлқұрдық өрәқтәйі национальный бірайек чәрчетінен, федеральный бірайегінен естественный, научный, оны технологический қайысқалақ, бұйыл жақуысқай көріт 12 стюмерді орты осқолатығар, точка роста сапровой өрәқтәйін кейіне ағылы біта. Бүкіндерге біғігі ұстар бөлік бүйт бара сұрытты бұт, ұчталылары өрнәтшілері к Олырыптары бұл точка роста центр арылан практическай үлелері оңырыр бұтығар өзе цифровой лабораториялақ болды бұтын тұқай бұтынан учебный программынан тұттабыр чейткерге кілі үсті үле бұланына бар. Бүгін бұллағына оғылыр парафин кристаллизациятын чинчі еғін жаллар. Бастан ұлдардылар, онтан кені тоңырын температуратын фиксируйдан көрегілер цифровой лаборатория. Интригерлер бүлілер ағай астынасына әрдеттен білінінен келелілер. Точка роста центр бігеға бұйылар ұлына, екітігінші бүбі бір сылға направление бір. Так, естественно научный кабалан, есть предмет кирер, химия, физика, он на биология, он на технологической направленности. Нет, все более был береге, бо икис этас бир кролот полностью под точку роста ремонт он тут дует, мебель дует, сама мебель дара, все он на бо были по национальному проекту образования оборудования дует, все береге ноутбук дует. Онна принтер албыппыт. Бір принтер, үз ноутбук, онна бұл сапровой лабораториялар балырсы. Алғыр бұлғаны бұл сапровой лаборатория экология предметін лабораторията. Сәп, алғыр бұл датчиктарда, датчиктар үлелілдірсі. Бұл датчилы батта атақпына. Так, алғыр бұл тұққа. Класы егер түхе углекислый газ барын көндірірсі. Маған меняй олар ер туға показанияда. Гынан барын қырабайды тағар түрсі. Маңды датчик астағаны бар. Сәр биологияға датчиктарды ақпыт, сәр бұны ол нейротехнология ден. Сәр тұқ 5 учутал курс бар бұта. Министерство просвещения туғынан. Линиятына бар бұттар әсеп сайын бір үстат өрімбіттері, бір химия, екі биология, екі физика жұталары. Точка роста бігібілі 7 класстан ден қаяқ бұттар шөттап бұтсы, онына 201 оға ден ағын тағыр бұяқсыз класстан. Аны сұрыптар алдар зөй бәдер, оқы бәдің бағатынан зөй бәдер қайдақ? Атан вұттарға хұрыптар алдар, вұттарға хұрыптар алдар сәп, онына бұ точка роста тұғынан чәрчетінен үшөй бағы химияға оғе білімі кәлбіті, медик болар оғылырға нағаты. Бұл нейра технология кенімі медик болар оғылырға тұғалақ бағы жігіне сыпыровой лабораториялы. Медик бұл құм бағыры бұл. Аны түшкі росты кәлбітігер абырудығыне кәлбіті болы. Аны мен аға сөйлі әудім. Физиканы, аны биологияны үгілеуіне өрінер болды. Үйірдік практически работаларға еген темалары үшейдік өйдер болды. Бұл бияқа точқы рост ағылдың ғай өрілі. Бігі инніке олық бұтығар ұға ұлған кәмен орайдығаны бұл.
Эти курды көрдібіз, қайдақтақ күрдік бол, жүргізгі қорат 12 нөмерді ағы скола тұғар, өрінәтшілер бұй точка росты кейрен, оқылар өреққа қығалдығылара, өреққа тұттар сұрыда тұғалағы болы ден саналарын өлігінелер. Онтын, күнді көрәтшілер бейд, бүйге бүгін әйтге өреққа едіған алла берейді тегер, сақа сергер айтпи сайдытын тұғынан кәпсеталар обыт, оны нәге мей береге күттігі қытын сөп, ұлыс күтігар, сқолаға тұғар бұ, айтпи сайдыты жа қайда барын тұрарын, туық саңана ребекетін тұғынан соның ұтын күтті үлесте қытын сөп, ағыз 9-14-279, сүрбетке 6-12 нөмерге. Аны білеген өрек әйгетер айтпи сайдытын тұғынан бейеқа бұға сібәске студия бұтыр скайпынан тақсар, қаңалас ұлығыттан өктемне ағу наушыны өрегірі кейінен наушыны мүтежіске үліға директорін сол бұйатшы Марина Петровна Алексеева. Марина Петровна, өте өкінінен? Өте өкінінен. Өте өкінінен. Елдер жөйдік? Жөйдік елдер. Марина Петровна, бұл өктімді ағу лицей, бұл атылар ебіті де, қараттық историнен сәкетін күрәтші дөбіте білігіндер яққа? Сөп мақтал, сәт өгіл Нұргүн Михайлович өте өкінінен. Өте өкінінен бары белгіне күрәтшілер. Бастатан тұран әтеқпін барыбын. Беге өптемнәғі өрек білім кеймет, қаңас ұлығын бастақау сқолатын Алексеевская народный училище түгінші ағыз сөзсеттін түрет сұллаға арылан баран, оғыну әдір үтшеті өрекқа білеге сұрдыққа ұғой бұд үтеу кестерін салқы олыр бұд. Түгінші 996 сұллаға осқола гимназия бол бұд бұд, Икі түгінші сәтті сұллаға лицей, онтан білеген өрек білім кейіне болан үлелі ұрғыт. Ол кәмтен ұла біхеге физика-математическай, онтан инженерно-техническай қайысқаны талан үлелі бет. Икі түгінші тұғы сұллаға бары коллективінен концепция сұры бұп бұт. Ол концепция бітінен сіддетен инженерно-техническай өрек тәңе. Балайда опытырды бұд, онына сетегеленді бет. Ол құрдық Әтеқпін барабын, бияға қаңала сұлығын оғылары әрі болбаққа республика ара сұлыстырыттан, Джекускай қораттан кәлін өрінәлілер. Оның выпускниктар бұд, оғылар бұд, ағуған, тұғуған бұрығын инженерін техническай айтты қайысқалақ өрәктерге кейрелілер. Оның кейін тұтта бұд бәйбі выпускниктар бұдынан, ол құрдық бейге осқола бұдын, лицей бұдын, Бүтәрбет үпісініктар өт Москваға, Санкт-Петербурға, Новосибирскайға, Республика ехінен, Қыраныста, Датағынан, Стокгольмға, Лондонға, Пекинға үрдік тағымнақтық инженерні техническай IT сфератар үлелілер, итені бәйелерін IT компанияларын арьянлар. Оны бұл Сколкова, ұмғу аспирантуратығар үйренәлдер. Конечно, бұл барытты үчутал өңеті болар. Марина Петровна, туық кеппен бағарабын. Бұл инженерінің өйреғі де күйіске әйге үлелі тәғатті. Бұл манна қағыз кластан оғылар кейрелілері бұл әйге кейінгетер. Сөп. Бұл профилінің өйреғі тәғіні ақсыз кластан сағылы бұд. Қайда құтарсын кейрелілері? Ол құрдық болығына туық портфолия итені сабеседование дөңгі. Кейрелілер. Оның бұл бәйбет бігі сайынғы сқолы, каникулярны сқолы тәрейбет, оның көрімі деме оғылыры ұғырты бұт, өрек бітігер. Көрекшілер бұт, оның интерегергейіп бол оқтақтар, қанны күйттан сағалан бұл республика арас ұлыстартан еқі өріне керелдерді. Ағанынды қанны күйттан сағалан оғы бәлемдінен, оның инекетен олимпиадаға ең күтті бұл оқтақты қолыбыра етінде. Бігі каникулярнай осқолы тәререйді. Бұл пандемиян негер ұрып бәйбетер ұңырамы тәререйді біт. Онтай бұл боланы бұл жүк үйімі каникулдан сағаламатшы. Онтан білген болағына пандемияннан себәстәмет дистанционнай олимпиады күрәктәрі ұйтабыд. Онтан сайын екенге оғылыры тұттарса ұңырты біт. Конечно, бұл пандемияннан себәстән бұл сірей көрсен болбаққа зұмдөңі. Онлайн дөңге. Онтын жа бұл технопарк арылды бұта дейді, бұл анығылы сүрәнінен жа арас салалақ дейді, оның тұн лабораториялар бар бұл, қайдан жа үләлі олар ұры?
Сөпі итеде боланы әттәқі біхеге директор біт, Валентина Петровна Наговисина өссі, кетігінші алты сылақы маңыр ден әтен тұрарыдағы. Инженерінің үйерің, әбі үйеріңі суық практикада хоқ табылы бәттен. Оның болдығына біхеге технической кейін арып бұд, ол кеймет білеген технопарк боланы сетен қотын үйрегер. Оның ұттың бұл технопаркы бұдыр англыз үйренінен IT лабораторияда бар, 3D моделирование, цифровое прототипирование, робототехника, аэрокосмическая инженерия, оны компьютерной онюлары аянтағараған қайсқалары балдыр. Бұл технопарқы бұтығар наставдыңдан болар, опытта құчытал бұт ұғылятшы бұт Иннокентий Горышдар Медонтов, білеген әдір салай ачылақ бұт Евгений Семенович Абрамов, кене бұл айте қайсқатығар ұлақ әлбәқ сетейлердің оғылыры даңы қайалар, Нүргүн Михайлович бәртке білер болықтағы. Валерия Петровна, онына туық тенеді, бұлғы өрі жылғыр туық сүйрен кейден есіңа? Бұлғы өрі жылғыр бейге бастақы президент бұд Михаил Ефимович Николаев көгіләңнен IT класс арейді бұд. Саңа кем үдебілгері әппеттер. Оны туық ұратыта бар болан ден үйдар болақытына, ұратыта ден образователінің тектерінен өреті біт. Итенді болағына бұл осқолыны бітерелдергер IT қайысқаға специалист болан тақсықтақтар. Оны тұбы мәнна образователінің тектері бұл бігі технопарқыз ұхуятшылары. Итенді аңды үйдігі білдер көстер бұл IT қайысқаға специалистері ғырабыд. Оның болында наға кем тұттабыд бұл үйті искусственный интеллект бітігер Хайфа университетін аспираны Эрнеса Санчес Израильтен оғылыр бұтын үйередер. Кені бұл бейті искусственный интеллектке қастаны международный патымна. Марина Петровна дебі... Как раз бұл түргенден тұғанамын бұл материальный техническай база бұтсайдарығыр ұлақан үп қатчыннан көмелеспет жамұтығар мақтаны әдебет. Ол құрдық Арсен Григорьевич Томскайға глобальный IT компания салай ачытығыр, оны Владимир Анатольевич Егоровқа үйінер көлеуіне фондатын салай ачытығыр. Сө, Марина Петровна де бұл қаңалы сұлуғыттан өктемтен бігеқа бұғасы бәйіске тақсан, бұл Дебу бияқы көрәтшілер бет үкіттіғалар, онына петте қадим. Осколы састық оғыларын жарықтыр күржуықтар, өректтер осколарының әрі бағылар дөй бәтер баяғы жарықтыр кейінерді әқытті оғы қайдық онына кейірен сөбі берегетін сәңәрі көрі оларабынден көрәтші бұдып бұд. Мақтал бапрос көтеген. Бұл манна болағына күрдік бұл опсайының IT ғайыз қатыгар болағына қайдық бұғылақ токуйдағы оғылар баралар еден етіне амыстан әпеттем, тоғайтырген білі. Опсайынан бұл IT ғайызқаға бұланы сүрді ғытын әме бәті ғырқан. Бұл идеденет еқіне әді тоғайтырген әне олын олырон, олық түнлері күніштері де бүкірдік үліләңген бәчәттәңген программаны ғымырыр бұлаған деп әтті. Оны сүрін қолыбыра бұланы бәйім ұчыталағы Иннекетен бұл айти қайысқаға оғыт сетейләқтік үләлияғын бағарар болы қытына басыдан тұрын кене боланы математик болық тақы. Тұн математикаға болағына ортоттон ары үрдік тағынға үйренекті әқтенсе. Тұпары білебі бұл оғы үс сағығырдылы кәлін бұл үшөйдік математикаға боларын сетейләқтік өрінерін тұғығар қолу бұра үс сағығырдылы Оны иннік оғылар қолу бұра математиканның күзге жарықты қынады. Тоғы етерген кенелер кәлін бұл үрдігі рәқеді келдіңдер, орты рәқеді келдіңдер кенелер кәлін бұл специалист бұғытының күзге қайықтырын сөйп. Оны манна дағатын әтір болықына бұл бары бұл қайырын ұлық докторы білебет, бейіға бұл Северо-Восточный федеральный университетті Институт математики и информатики күске үлілерден бір ғамай бастың специалистері бұл IT қайысқаға да болуын, математиктері да қайысқаға болуын, бұл күске күстәқ специалистері. Бұл анды дүгі білер ұже институт болар болуға деп әтті. Оны оғылыр күтіне ме үйреттерін демені әтекпін бағара бұның отағынан болуына бұл. Вообще бұл IT қайысқа деңе программирование ден жоғыр. Біле құлы бұра оғы бәтін Білген интернет айдан тұрар кемегер қолы бұры білігіне кейе қантан бағарылығы құнсеп болдыңа деп әтті. Басыдан тұран отын интернетке кейрен кене қайдық бұл программы барыда бар. JavaScript, Python да болуын қолы бұры.
бары язык барда көрүнгө барда бар. Эп уну үйрөтүүдө мие бар. Кээ холобура ого бетин мен уну иники идем уну кебиттен холобура эп бухайсканын табылганы да бете мие берни алынып онун таганын болгону тун каз бирди оскулага да бу айти хайсхатыгар болгону кичик бетекларга сүрүн тох тохтарын тун болгомтолорун уралар болгону айтылат. Олигентинде кружоктор болгона үтүлалар уну республика тагы гарманна биеха арас хабанна хайти компаниялар хайылар эти Марина Петровна петен курдук бие түгөнүн туганын эмите мие бу Арсен Томский кеме мактап бут ме моңоро хохтого жетерген бие кинин кытта бу бием бести ёскулалар эгер окулу бир 2019 жылдан бу программированияга үйрөтүп келе бардык бетсеп. Ага, де Нургу Михайлович, вы хабрите на гарде, где битер санга технологии на бахалыр гочтолары уйрете, энергет хайгала, бу хайсқайын сайынларын хинген бағасыналарын көрәчілер дебіндер. Оны нехеха бүгін бүйге әге бірбетер келен ұлжытап күтігер, мақтана бұд, айти, бу ұтын сақа бұд сереге сайдарғыр, өсі көзге үлігер кетер бағара бұд. Күнді көрәчілер бір бірген кылғас реклама тоқты бұл, ол кенттен беребеден салғыр. Саң қолды бұд көрәчілер бітігер, үйі күнінен бүгін бігіге әйге, үйреққа идеған Аллақ бері бітігер, сақа сірігер айти сайдытын туғынан кәпсеталары бұд, де бүгін студия бітігер әдер үтчат кәлі, ол күрді бірхінлер яқпен бағарабын Якутия технопар резидені Петр Лукачевскай, онна Ориех студионнар бизнес инкубатордан резидені Артем Байтунов, онна Ориех студионнар бизнес инкубатордан резидені Анатолий Осипов. Үйі күнінен оттар. Яка Пётр, багалста бен тускунан билигеннер, каннык улустан төрүттэккини, аха жака каннык үйрөгү битер биккини, үйрөнө сылжаганы, уна деп IT кайсыктарын кайдак келдиген. А. Бен төрүттөрүм усалдан. А, жекуска гулаптым, атты үй школаны битер битим, если муну подробно бардак надей кудук. Окутан дизайнер үйрөтөкмүн. Уна билигенде сүйрөнө жанын, то на управление персоналами. Жабу Петр эхиги олус тухалах спортка спортнан жарыктанар бом эткан эттүнен сайдарга эти ханы биле сайнарарга олус чугай сыгыры мобильный приложение арибукка жабу приложение хайдах эхиха идеяты кирде ондатын хайдах уле лежат хөлбек болан жабу айтыгыт бу аяр уле болла жабу тондук амнука историю баши тух лухан соус тихапин трени соус икитинча вон Хотя у нас лаха артахпутна, беги тох московский полумарафон участвует в марафоне. Он проблема такая, беги результат на тарбате твитова. Сюрреджан тох привычка ухате, постоянство ухате. Волен он результат качать на качание рыбу, ну лав, еще иду лапат. Он на канан беги тох оно такое да, хотя мы так и нано, ты спорту, эчилерге, дерканарга, привычка орбы какие-то. Вообще оно любой тун цели добьется было. Где? Оно к нам беги, то исследование это халапит, приложение ором орбит, оно в Москве купит, МТС старт хаб тенге, а на тах бастыки тема то это формирование привычки человека за счет мобильного приложения. Угу. Это мобильное приложение, нан любое приложение, телефон бар, биан ушкай привычка уран, надла привычка уран. Одну куда? Эти тураги нигде не купил. Одну куда? Ага. Эти тураги да был. Одну куда? Это режим нигде. Это одну куда? Оно привычка уроха хепту, охту, ну главный вопрос как бы. Оно исследование это халапот и положительные исследования это, барточка и байте. Он на канан торговый центр там мегалар, балар вот москвалар, интердиджи втора бидите. Продукты там бидар дехат на давать биха келин дев куду, би и те отлага вот дев куду. Ол бремя би продукция вот продукт еще не готов была. Пока что это гипотеза вот он проверка лежи была. Ол кота и кота ничего он толслаха би уже MVP проект потом на орупут. Примерно рынок потом исследует да пыт, акселерация лэбор пыт, оно акселератор по 8 денег кальпит. Ага. Оно уже проект потом бета-версия тагры пыт. Бунечка дик целевая аудитория, но если да пыт, она спортивные тренировки более грамотно сделали. Где окей, там бил, рано конкурс тогда, где оно манна тохтан,
проект дальше развивается, к нам командовать, крахосполон, а другие развиваются. А сколько их команда? Именно по зипинам лирки и беха бески. Кинер тух директори? Программистар, он был соучредителем Егор Мандаров, кинер тух бета, ами управление персоналом, кинер бета операционный директор, блин, Москва, Сколково, Веренеджер. Витерда, олох сюрдях крутой киевулар. Дюкскую гонду киев ох полах. Она была бы сыгрывать мобильное приложение, а ты в игре день, эти мобильные бюджеты на сайте, а куряка он вас тенгер кинет, иди. Вот он, ну-ка, тетенча компания там, Россия там, и кис место был тут. Ну, бахам, тетенча. Вот он, ну-ка, бегал, ну, Юрий Кутюй, вот был тут, он Москва, мем, бем, хатан, капитан, он ким, Егор Капитан Мандаров. Егор Баран, он тогда вот это, красавчик там, короче, грубо говоря. Барта там вот так и не хай. Он и кипкра, и киду, бир рыбал тебе, я бы с ним вместе. Он хайдах, где бы конкурс ассоциации. Бу тют ты хинча проектом, бу эхиги проект, кто лох оттон. Защищай дыр был. Ага, где он хайдах, кем искает или ты? Он Егор, еще дыр был, кем искает. Кепсян, хаян, тоху исследования, бутынка дырын, рынок, бутынка дырын, примерно, тоха качалы дыры бутын, именно коммерческая сторона именно важна была, она социальная, тут не мика дыр. Он к нам, кис месяц был бут, кыра, бери кибал тебе, ты, где ты. Он к нам, кыра, кыра, бы пыт, конечно. А вон бал это было, ладно, куда не шло, бери киди, нагорать. Ано тон бу улахан белых людей была ди, манер бахки людей дети бу аяр уле была ди. Ага, же манат хеги толку гуд идея от хайдах келери. Барта Амске, конечно, тогда опытлан. Просто творчество максимальное дело кудук. Оно мало только дан, тогда придумывай дан дело кудук, хала опыт. Но с опытом, со временем, то тырит уже. Уже рынок исследует на крыльях. Уже там на крыльях. Уже не придумываешь. Есть идея. Есть идея, но чтобы идея приносила деньги, деньги уже рынок исследует. Рынок крыльях, вертовит, хаевит. Олканеттен уже сам плюшка ларкляет. Новые возможности приложения. Эти приложения от того, сигли блиннериха, короче, лербитигер, кахан улага кириягай, уонна хайдах тутталлар ибуман. А потом блинген тоха айфон начинар уже скачивает дахтерн хэп, проверка дахтерн хэп. Уже деньги? Ран виз зиппиден, беги вместе с зиппиден. Уже проверка дахтерн хэп, тестирует дахтерн хэп, он вот с второго года дахтерн хачкай будет. Он к нам тох бы ига Android версии там тарбы какие-то. Оно бегает, блин, он тох серверный час пятна ура идет, просто дает пятна. Он потом это дохпачкой будет. Лухан уля был утром, блин. А то тох пладжа, ханник Барбара и там харчит, там тох так, и не кидня по юдлери. А то бегает бастыки, хочу тох как бы ты, он тест стартап тенге. И он тох travel grant тем барте, он тох тапот. Олка там B8 акселератор кубля спите, он на тох фонд содействия инноваций. Конкурс старта Генди. Петр, а не бу эти сыгры на нурат то не гигес все бу артикатане вот сони кини кат телюле хагат ебит. Вот он. Сыгарга ха бу том вот резина то мы бу бу тухна резина. Вот том вот резина уровут, блин, джекускайга уже ики массонатор дуд про бокска, вон на лонкрузер дерга, лонкрузер га. Он к нам бы испытание было. А так промышленная технология, техника уже минса учредителем, там коллегам Афанасий Дьяконов уже тробута. Проверка варбута, алмаза на бара и марбута. Он к нам тох исследования положительные идут тех. Минхана тахпуна, Берегина, Джикускага, Саха Сериер, вообще мы на северной полушарии, а нарых надо. Мы уже мы коммерческие основы на тохолан. Для всех тех кудыха, если вытащим, то уже люди смогут это нормально ездить. В плане того, что Беха, Саха Сериер, Джоннар. Истинный бы тен тулуя. Ага. Тохтарны, Арсоник Тересылай вратал бы тен. О том беги, мы запчасти работаем, тохтар бутын, барегине бутын, тут он ахтанач, он уже слаз дай долго кудыка раз в три года вратах трубы.
А то, когда ты когда ходишь, то масса пыльниген. Саха серигер, о, сылаю вертол, по-хорошему. Экономичный, да, было это в Ладе. А, нырк был, нырк экономичный был это. Олим Бартон, ну, тогда пут на шкай был это. Рекап, кстати, битен салгых пут, береген, аны күндекөрәчілер бит, бир бастықыннан республика айти қайысқатынан библиотека әйгетігер. Тимофей Горис Сметанин атынан кебейтегі ұлыстағы библиотека. Кирбите бұл декені директоре Анна Гавриевна Ионова Москва қораттан бігеқа. Бұға тебе әске тақсар, кені білеген командировкаға сәджар. Аха, Анна Гавриевна, үті күнінен? Үшеуді кейлер? Үті күнінен? Кейлер, аха. Аха. Да, Анна Гавриевна, тұн бұ IT қолыбыра өреққа де көпсетті бітті арас қайысқа бартыға сайдар, оның библиотекаға ме кейренде бұ. Еқа керен бөлі қамсын сылжағат бұтығынан бағалысты білегенлер. Еқа бұ қайысқа қаған келбіде, қайда құлі қамсын сылжағат. Дух меня не сибирде, а бие отец сам торбет, а балрин дика выиграл лута, а балрин биека олоньюга Владимир Викторович Солодов коляди бута, он поручение на создание сопровождение пилотного проекта на базе библиотеки генерал лупут, у моего ген балрин гранга котел пут, он ол конкурсқа кіттен грант ол батақпыт, ол ғын те ұлыс бұд жағалтыта бұл күрджік тұғалақ проект болу ден өйәнер бұл кемі таралы бұд әрі. Бігі білейін жарқтына бұд сервисный центрді құрды, оғыларғы анимация кружуға тәребет, госуслуға порталға, онына бір тұғалақ проекті тәңі бұд айти волонтерсыланы жарқтынан рәбет. Аха, онатон Анна Гавриловна, бу гранга кытты, тон бу көрәчілер бітер библиотекалар үләһеттәрме көрәләр булыктақтар, сеңәрбе булыктақтар. Қайдақ де бу IT-ны килдерен бу библиотека үләтігер маннан сүбәләрен. Қанны гранларга кыттықтарын сүбү, қанны проекттарынан де бу бутуна. А был булганы Министерство инноваций бу ымыйгар көп билләр бите конкурс. IT-центр арияргі, оның бұллағына бігіге заявқы беремі, тіптамы бұйын ғыраңы түгісті біт. Оның қаяңыр технопарк, Министерство инновации, болтыра миллионнек бияқа оборудованияна ме қачи дуар дегіптіңе. Оны технопарктарға бұйыл құқ дегіптім бағарауын, бұйыл программист күнігер үші байдық. Бейін ұлыбыр арас диктаны ұйта бұттек, білетегі бұғытынан. Бұл ұлыс ұның айтты диктаны ұйтты бұт, ұлыс тұғалақ тені бұн, бейл ұлыс күттір бастықытын болыла, сүйінен тақса кеге күттіні ұлыла, ұлыс сәргәді, сөкті, дектін сөк. Аға, бұл диктаны тұғынан білігіндерен қайда құрыдылары, зум нөңеді, қайда құрыдылары? Анна Гавриевна, тонде бу эхеги пыт материал гэтын көрек пүтін бағара бұд, халқа тоңға кітті бұд оғылар тұстанан алтуғынан бағалыста жүрсе қыл бұлғыд. Кебәйі. Здравствуйте, меня зовут Соня Снесов. Я менеджер группы Trinidadis. Хочу познать IT-технологии и получить опыт в этой сфере. Создание... Что ты ожидаешь от хакатона? Получить опыт, навыки в IT-сфере. Здравствуйте, меня зовут Федотов Ариан Гельмин. Я топ-джен дизайнера Олова. Того хакатона, который я нанял. Мен ұрғайдырбын лоқса біреуін ұна айтық технология тілен лоқса айтықтың бағарауын ұрғай көтті қаяқа болған болын. Бұл қақатон тілен тұл кеті әрі? Әрбі қақсердігіні оны айтығы қабдетін бағарауын. Білейін бұтыл кен алырауын? Білейін бағаки құрғай болырауын. Здравствуйте, меня зовут Мурс. Я разработчик команды Портрен. Почему ты участвуешь в хакатоне? Я участвую в хакатоне, потому что хакатон объединяет людей в команды и дает уникальный опыт в работе в команде. Сложно ли тебе удается?
Да, сложно. Анна Гавриловна, дети корена гардебы, то голор бу инники делерин бу программистка, хибестиахтерин багараларебит, онтон дебу, эйгиттен итэхпун багарабын бу сақасиригер айти сайдытыгар дейн, дейн то ханалақыны, ханы қайысқауа сөп үскілі лэхияққа сөбі, онтон итчакка, голорго, терапевттерге бағасына. Анаге үйе жана бу информационна эйгенекдары алтын сөзжалыпты күнайы олиген. Бу билинги сайды хамытнан төтөтөр сайды турук канада ди хамыбын. Хеп. Аха, ан. Аха. Истебит тунун технолог Екатерина Бойлгы 10 жыл юбилейне кадрлейм. Аха, Анна Гавриловна яха мактанабын бу эге бириге бу хасбеске таксан, аха, баягы түлөгө тунан кепсепти кетерлөгө терситилери багарабын. Бири-бири салғы баран егер ол күрдік оттан студия бітер, әдер итчат кәлен олырор, деп айти қайысқатыгар үлілей сылжар, ол күрдік оттан Ария құстуджонлар бизнес үнкупадырдарын резидентлері Анатолий Осипов, оны Артем Байтунов. Жа әйгі бәғіт қантан төрікті ақыты, біргенлер яққа көрі әчілдер бітігер. Мен атым Анатолий Осипов ден, Горнайтан сылжауын. Айтиға 16 аспыттан сайдабын. Ида бінен маркетологпын. Мен үліға сүрін сәлім бизнеске предприятияға интернет көмөтінен аты әргерін ұлатын арабын. Әріп, әрге? Мен атым Байтына Артем. Татта ұлығыттан дәбдірген әлігеттен хиджауын. Суфу кес курсын үстіменауын. Ариях резиденемін. Мен специалінің ден мобильный разработчик. Уже осколаттан сағалан сағалан жарықтан бұдым. Әп, әйге де олаттар бұтығы қағайсыты батығар. Өттінен қағайсықаты маркетплейстен аян оңырағы жағатшы, экотрейттен. Яға бұ сығыры тұғына. Қайдақ бұ әйеқа бұ дейі кәлбітей, кімне құлілі әсіл жалдары, түхөл бәққеті. Мен кәпсем де. Бұ идея Ikutihinca wanita kesalaka, abang kita kapista orang punya kiri kita, kini mereka, entarata, bilikin internet nasi, najan kerjaas ke hanya bilinger, bu firmir dar, bilikin, napremuyo, zakashika hatan tak kawatar, anu min terbaru tolku dapatu mana, bu rinaga online tarik kahatian, hana kiri kita, mana Allah kaki lirik pun hawa garbutam. Әрбай тәбәбір тұта қал жүйдім. Командам да қоғада, өпсайынан үйерін әчі де болдағам жас қолаға. Әке үйеріне әртақ бұл? Үйеріне әртақ бұна көрбіті бұл дейе. Антон, кетігінші Хүрбәбір ғылаққа Артемның үлілі әсіл жауыд. Бігі навигатор, инноватор әден конкурсқа күті ұпыт. Бұл маркетплейс приложение бұтынан. Онна топ 10 кирбепет, онна идея бұтын тұрабатқалан бербепет. Бастан тұран күртік әтем, бұ идеяны бірға сұппыт сағалын етігар. Навигатор, инноватора идея бұтын көпсе әйіппет, маңық оңырық бұтын бағыра өттен Артемның. Бастан кімді жүгі хаватаға, онна команда түрінеді. Кімден түрінеді әватаға. Оны арай алан керен бар ұппыт, бақайдағаны дейін Атын жиеталар бұттық, айдақты жанталқы дағыпыт Артемның. Аны бір бітіғік минутетігер де жаққы әп, Бессонова Люба жән тендерінің аналитик интегерге әбеті проект бұтын. Онына команда керек бұтын бұғарауын. Команда керек бұтын бұғарауын жән. Бітті. Аны үйеріңнен ұл бұт, онтон әме жон кәл бітті. Команда керек бұтын бұғарауын бұ Әтіңіз әшетілі ауыппыт, онына навигатор, инноватор кәнітін әші ұрынаққа бәйбіт тақылыптың бағар ұппыт. Білеген Б8 акселерация ден конкурсқа инвестиция
инвестиция к яргасы лақсорқ тақыл жауыз. Көргейді жауыз, да? Аға жат өхе интерегер кәділері? Бұл осым акселерация үсі ұстата барар. Еге актеап сақаланыты сақала алып өтілі бүтін. 11 команда бар акселерацияға. 6 команда инвестициялар. 6 үшігей доработанай проект 1,5 миллион бұлар. Проект сайды дегар. Жәрі әгеттің манына үлеліхай жар бұлақатты білеген бұл тұғы конкурсы ағықтақ. Ағықтақ бұл. Жәрі қайдақ бұл маркетплейсті қайдақ тұхана бұты? Жауық тұхана. Қайдақ тұхана бұты. Манына кемдің құлып продукталарын әйеқа берілдер. Әгеттің кехе көрін, қартысқаны көрін қайыр бұл ажет талар, ажет еңдікке. Бұл маркетплейс айарға қайдақ? Тұғы үйденірі? Тұм бұл білеген, бігі өйтегер жұнлар бары әттерін, тоқтарын, сұрқос продукциялары бардың рынақтың алаға жалады. Улысқа олар жұнлар бары улыстарын кенерері керен алалар. Әте бияғын ауытар олған проблема, бігі өйтегер. Бігі сақа өт серен сайдығыр анан әме әте проекті сығынақ. Әйті паставшылықта бағылады, әтәтілігір фермеддер. Кенлер бияға кәлін тоқтар паставшылықта болықтарын әттір. Әттірін, арғыларын, сәрхоз продукцияларын барытын бияға приложениеге келерілдер. Онында бұрыстой покупателер келеген әбіт. Кенлер приложения керен барын бігіттен доставқа қастықтыр әттір. То есть бігі приложения өт, әйті рынаққа турар продавестері барытын енде келері бағығына алақыт. Отшығына барта білем электронной. Тут одна хазбидики телефоны гар скачайдан, да бу приложение не, тут одна жить вероларан хакастен хэппулади, он не бирет тунен, а ты лирджан, бу бихи фирмет дарбут улускат, бияхар республикатер бли сул ген тунен тухти бли айлга бутгдан бары кели, он нука кержек надала хабит. Мантанала уже рынка барар надо да хупулар, улускат ки нигар уже бабакит, просто бихи приложение тун качай дит, он не уже эхги жиат игар иджан биравит. Бұ көрәтшілер бі деталар сөп, әйге енен тірігерге әбеттер, бұ қасы астаққыты әйге ден, онында бұ IT-ға қайдақ әйге кәлбік кетейден тірігерге ел? Хамы ғаңаттан әттаққа мен ұскула өріне әжден. Әйге қағыз класқа қастаққыны? Өсі бәхіз класқа. Бәхіз класқа. Ол ұнына информатикам ұшытала Лапатин Владимир Владимирович. Бігіне оғылары мұхан барын робототехника өртін қағыла өті. Ол ұнттың жа қағыла мен программированияға, IT-ға сұстан барын іспедім. Робототехника әнеттен бұл кәм бітігін латын барын интернет үшейінен жарғыра бұл бұтым. WorldSkills движенияға күттан барын бұл всероссийская этапқа в топ-5 кейбіп біт. Ұнттың жа бұл бітігілерге хакатонлар дейін әлбәтіледі. Күттен көді үйт, интерегені байдың ғана өппіт. Оныр көді оғылары өкітары біл сөйіппіт, ғай өппіт. Енді күтті ғажаммыд, мияқа бір үті өкін тоғылы құрыр. Әрде қанда біз сөйіп кеді? Беге? Білбәт әді үйт. Күрақты егеген отын біз сөйтек қатта? Күрақты сөйіп группа өт пабылады өпші. Бияқы разработчик нәдейін, мен әмейді сырғажи ғанаң барын, әші болын, ем бір, ничего не потеряйын. Бұра болан кірің қади ғана өпіт. Ем бір күтті өпіт. Өйінді бәйім кейін бұлым дейін өнің разы жүсі дәуідім. Мен әмейді, партнерің бұлым дейін ғанан. Бір тәтіміне үлілі хейп күттенген. Әлбәқ программистар күтті, Анатолий Антеян қасасқыттан білген сасқыт қағай бұл көрәтшілер бет интерегергелдер. Әдір бау олыттар, одан бұл мандың жарықтан алғарды. Мен сағым оныңыз, сасқын. Әлбәқ кеге етар жегінен. Бұл оныңыз сасқар тұғы әдір хасқын, әдір хасылығын тұғы наға өліға анығына енделер, орықтар. Аны мәңіна бар. Оныңыз топсайынан әдір хасқар фундаментің ұрдақына ұлақын хасқар бұдан успешіне оны. Айдылақ ұлқалар ақын әп. Тоқ өйдір әбікке. Әп, онтың жабу қанлық үйреққа үйренек бүтін сөбүйден. Олыбыра бұл көрәтші бүтейтар, программист қанлық үйреққа, отобіл предметі талыға болылаға жи.
Қаны предметтері таланды? Игеға да. Игеға, Огеға, қолбырайты тұқсыз кәнеттен оге, тұғы сөбер егейді. Петр Емекіптіңіз, аға. Тұм, любом случае, тұх, математика, алгебра, бұрын бөлі, да. Если егей түтіне, Огей түтіне тұрхана. Тұн, на практика көрдіқ бүтіне, да, программистар бары самоучқалары. Әдер бай олар ол өйіқті мүтіреліктер, 10-ас, 19-ас асынан ұнырык опытны, ұнырык талантлығы ба бұлашыларлы. Олеген тұх, все-таки кеге бәті бағара бұланы, ұжы жетер оларын әрверіне әнсеп бұла. Бұрын интернет болны, аға. Даже курстары қоқ, бә интернетка кеге бәті оларын спокойны өрінер ұлы. Сақабы сіргер әнек әтчет әлбәк? Тұрық олар көчікті әтіқпітінен тұқ қырты күйерден маң бәлерін ұжы күртуі программист байтаған олар. Оны бейқы үлі әкіл әлдер, үлі ағылын деу күндік. Оны задачылы бердіқіне қатан ол баттыр. Оны келері бәуіт үйертебіт, ұжы бейі бәуіт ұжы опытны программистар бұты. Олары үйертелдер, ол көтін бейқы бейді үлі әкіл әлдер. Аха, онтон дети тоқа кирек қади, қолыбыра бұл қаманды төлі үлеті бұл ағаджа, қаманды үлеті? Қаманды үлеті. Аха, манна же кеге қанды қачысты бататтон самый тұнтұтын тағы? Үнкерсен де. Қаманды де, бұл әпкет ағат айыр үлі, беге қолыбыра мен хоғатық үлі әбетін болар, қолыбыра артен хоғатық үлі әбеті болар. Приложение оңыр оқы әп, но рынакқа тақара қайлы бат. Бұл стартаптар, бизнестер, приложениялар, сайттар лұхан команды өлі дейтін таққар. Қаны қачысты байын айтағыд. Беге командаға жануылар бұтығар, собеседование ғыт айтшы бұт. Әлбәқ кеге күттен бұғар бұта, бұй 8-ға, беге команда бұт әлбәқ кеге күттен бұғар бұта. Хамай шөй дейтін тал бұт. Больше soft skill-ларын көрер әді бейт. Больше личный качестваларын. Түхеді күртой программист бол. Түхеді бардын хата, но кеге бұйытынан качество мәлтіқ бол бұтық болағына оқ дейбіт. Ата команды дейтінен мен ғанатық бұна, на практике көрдіқ бұна дәжі. Бір кеге проект таң орбатын бір. Обязательно вы должны понимать, өйде құты надо, еге проекты қандық проблемылай, допустим. Если барда программистан болықтырына, у них проблема будет маркетинг, или маркетолог надо. Олин, в любом случае, они говорят проект орогут. Есть операционный директор, есть генеральный директор, есть технический директор. Технический директор, он генеральный директор, самое главное. Просто это программист, он и менеджер. А программист, менеджер, дизайнер? Дизайнер. Маркетолог? Да. Ну, в общем, все зависит от проекта. Что за проект? Он хайдық тағыра арық нағат деп көдік. Білген бұл технопарка, IT-парка, ол бұл курстар бауыры ұйталылар. Времен-времені тұқы инстаграмың көрелдері бұл жөндір. Күттан үйінде әтемін, технопарка ол түтінен тұқ знания бауыты берер. Оғыларда келектен көрек түрінсе, школа олары, студенттер, и фундаментальный знаниялылықтар бұл. Олен уже собственный проектын орынманы бұл. Бұл үшітар күндікілін бәлін проекттерін тағарам қатшы көджен тұқтан ұлған интригені тұқ предприятия ұрықтырын сәтілі. Білін көрі әчілер бүт көрі ұлғыр болықтақтыр. Сіп оны интригерге болықтақтыр. Кемер идеялаға болу, бірі хатан кәпсе бәққа, сұруй баққа ғылжара болу. Әбетер кемер идеялақ болан баран қанына бара бұны, қайдақ кетсе біне бұл проекін ұлыққы келдірем бағыры. Оның жамыту әртуіз береді. Амбысқы идеяларын көрдіңдер, бар әнік ұжы аналогичның балылары бұл. Оны қаннары мұндық программа, сайт барды құлып, оны қанна көрек құнсөбейді? Білді тәқпітінен бұрысты дек тұқ. Инновацияден тұй, да? Инновацияден ұжы мұндық, допустим, обычный сәлім бұл, сәлім бұл, тетрәді лақпытына, бұл обычный тетрәді, грубо говоря, тұқ клетчеті де күдір. Мұл фишку какую-нибудь, да? Допустим, она строка барар, она говорит о том, а, ну, реально. Уже инновация была. Инновация это уже что-то обычное с добавлением нового дику, да? Ага. Олен, какие идеи, которые проекта, мечтала, планы, все-таки корион надо. Иник проектор, бар, уже аналог треба была, или тончика и урона, бдан удобная, бдан интригная. Или же, если иник проект, олох, ох, была, эмекутал, то Скорее всего, иных проектор уже бар была, дивтары было,
Онна хачи атан көтеп аттары болады. Оны оло биле көре хэджен нады бит интерейхен ди. Аналитика. Аналитика нады. Ишкедік үйретектерін нады. Мониторинның аналитикалын нады. Көрәтчіпі сұрыяр, үші байдық видеоға ұстығыд бұ кепсетелері бұтын бұ әфірін бұ бандық сақабыт үлігіт оғыларын көрін кейі астынар, малады солаты кітатын үйребітереден көрәтчілер біз аналарын үлдесілдір. Аны білген олаттырыттың күнді көрәтчілер біт Максим Кирович Аммосов атына Қотуғылы үлінге федеральный университет ихинен ари студенттер бизнес инкубатордары терилен лебте хетти сылыгар барда билиги манна хүрбе биз резидент бар. Бу күндерге биге меттон устар бөлөк бүс унтартын төрүттө инженер программист иделек Максим Михайлов тухнан сюжетин урпут ол тухнан бисеген. Бакалавр ер кахжарын мен де дискурс ката куйдам мутун ким болох муни багарын ден. Оказывается, эти уйдя работать дохтена, уляем бубат, эн блоку надо кинене. Он такой, мин направление у нас, эти вахта уляли барахта на рете. Уляем была мин корка халку мад дам тюетул олором бран любой студентер кудык. Уляем была на мин магистратура кир ханамутум программи хна. Он имига багар багар кирин джанатум ислам миштамета. Он эреки битим. Та окен там була на программирование ютен халаутом, даем он на ураханета, та яка бакалавр а тут направление латим, они он на билер олор батлер, олор кутта хаян, бэм ми, олор кутта хисса хатане ми, кинеге бааға, эти видео курс бааған юрим митим, он на окен там була на маннекелен айти школа арием дианаутом, та бирга эти бизнес инкубатор арих пут, бирга бор босха. Например, миахат тюрдон квадратный метр кост бедлер. Он такой, после работы Wi-Fi, это менторское сопровождение, если раз когда ты его умник, кейн барта, кто нравлер, он на волла на, манна тус по атмосфера лах, бары программиста бут, бары тебя табасты бут, он на волла на, мин кабинетом где молод бакун, манна кост бедлер, кабинет какие ден. Доходостун, кесеттин, чайистин, онна тугнан, приложение уровн. Вика мне подбубат, бачи кем, телевизор, кытар вебитер, стол вебитер, стол вебитер, доска, ватын кенен хаялтыра, бихена ноутбуктар, онна бу набордар. Бихи класска хаспы ожертан ари, онна хастартан ахиман налагаты. Бихи басты класстан халаны лабут, крачаннер бутер анан, он еще чепчики на мордах будет. Деньги веду 2.0 день открыт. Вот такая версия того, она будет туда программировать, провод надо это программировать туда, она там сатарга. Он на удобной хохота, он химбий разы, он на температуре сутут, беспроводной, туда на миллиард. Модуль ген олус чепчики, батарея кто, хоблатон, фото, ноутбук хоблатон где куда. Он уже механизм на главдор, а я втука мотор, ики датчик. Кира олага, ики олус еще один ген тиер. Он нам на батарею уринулся, он эти улахатажи куда механизм на гами уринен халилдар. Эти лего виду гуртают, он там икистен тудискуда майсунскую гуртают. Потом программирование, он там был на углубленное программирование этого лапутринка. А что касается ибридин, боги, телите куда люди говорят об этом, ага, касается Аллаха. Мелигин, бирка и учитель бар, бир администратор, бир бэм бар. А с того бэм препортиретим, мелим был на разработка на чертаных баран джанауту. А те школам ата робокрафт. День Инстаграма у кадибахта робокрафт, як это день того, рутарин, а баска занятия, бастыки занятия баска, он когда на год было нынче, олкен ден, бу IT среда, кирен в IT, IT не было. Кепсетивитин салгы бүтү көрөтчүбү тийиппит. Бу кепсиолору уолта тыгыз сиригер сылгы үйөрө ханна сылжарын көрдөрөн биэрерге программа уруктура дуу дептир. Уже бар эми программа. Оно ханта бисилери? Технопарка резина бар. Мерекиндер. Онотон эге кама бу маркетплейс кытыгар эбиэсе поставщиктери көрдүгүт. Ага, де бу манна кайда бисилери? Билеген опсаялтта поставщик бар, эбиэге бийнеге төлөлө ха сылжар.
бу декабрь иннена өссе төт поставщигы хомыябыт, тогаятар декабрь голохан спрос болар местный продукцияға. Пельмень, замороженный ас, сүйегей, эти спрогар дүр. Олген ағыяқ поставщигылабыт сотрудничествоға. Если эге продукцияғыт, беге маркетплейс бұтыгар бар болуған бағар болуқытына түргеннек құруын. Қанына құриялары қайда беседілер? Интереге болқан. Ағыз тағыз түрбетет 5-6-2 тағығаны сәттен-сәттен әмірінен дейлсін. Де, бақтал олаттар, лоқ өйгіт санағыт, тұны кейіне үйердер, бұхеге приложениеларғы, жоңғы, олыққы туғалақ болан тақсықтыры денеріне бейт, кітатын, оны түсі кейілері бағарабыт бүгінеге берекелені жетапты мақталы яқат. Мақталы яқат. Күнді көрәтшілер бейт, отын әлбәқ байы кейі бұ қойтан қол бондым дебіттер, олаттар кепсәнен олы сәрге біттер, оның әйге YouTube канал бұтыгар тақсыға бүгіне беттен кейі, оны бір сәрін. Сарсын, Саха Республикатын Дарубия Қарыстабылы Министерсті бәте тәрі етінен табақтан ақасыны декадыда білдірілден тұрар. Бұ етінен сарсын табақтан оннадатын қоған жылықтартан ақасыныға сөбелерді беріні көрерін. Күнді көрәтшілер бүгін бейіні күтті берге болып күтігар әйеқа мақтана бұн, бәғатер туғалағын тірейіне арайбы болықыны бұл дейі айар бөлі өкпіт сетігейді болар. Анығызғы кетке дерек көрсе өкқа дейін.